i ti ddod i'r lle hwn, rydym yn gyfach fel Deion Bangor. Yn enw'r Arglwydd. Enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A gadw ti yn nghariad Crist. It's a great joy to be here with you this afternoon and a huge privilege for me to be able to preside over this service where we celebrate Manon's ministry, welcome her as Dean of this Cathedral Church and install her into her seat in the choir. Very warm welcome to all of you who have come from near and far to pray for her and to support her. Particular welcome to her family and those who've been part of Manon's spiritual and ministerial journey over the years. You're very, very welcome indeed. Let's now stand and sing our first hymn. to renew our commitments to love him and to love each other, and to live and share that love in the world. As we welcome Manon to be the new Dean of this Cathedral Church and Ministry Area of Area Leader of World Gymru, let us pray. Heavenly Father, all hearts are open to you, no secrets are hidden from you. Purify us with the fire of your Holy Spirit, that we may love and worship you faithfully through Jesus Christ our Lord. Amen. In a moment of silence, let us come before the God of love and mercy in penitence and faith. We call to mind times when we have failed God and each other. Times when we as a church have failed God and each other, entrusting our feelings of hopelessness, regret, and bitterness to the God of new beginnings. Lord Jesus, you came to reconcile us to one another and to the Father. Arglwydd, trugarha. Arglwydd, trugarha. Lord Jesus, you heal the wounds of sin and division. Crist, trugarha. Crist, trugarha. Lord Jesus, you intercede for us with your Father. Arglwydd, trugarha. Arglwydd, trugarha. Yr holl alluog Dduw, sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhaer o ddull a rhyddhau o bechod. Eich cadarn mewn daioni a'ch cadw yn y bwyddod trygoeddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Let us pray. O Lord, we beseech you mercifully to hear the prayers of your people who call upon you, and grant that they may both perceive and know what things they ought to do, and also may have grace and power faithfully to fulfill them. Through Jesus Christ, your Son, our Lord, who is alive and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God now and forever. Amen. Y darlleniad o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 12. Bydded eich cariad yn ddi-ragrith, casewch ddrygioni, glynwch wrth aioni. Byddwch wresog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas, rhowch y blaen i'ch gilydd mewn parch. Yn ddiorffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr Arglwydd. Llawenhewch mewn gobaith. Safwch yn gadarn dan orthrymder, daliwch ati i weddïo. Cyfrannwch at reidiau'r saint a byddwch barod i'ch lletygarwch. Bendithiwch y rhai sy'n eich erlid, bendithiwch heb felldithio byth. Llawenhewch gyda'r rhai sy'n llawenhau, ac wylwch gyda'r rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytûn ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog, yn hytrach rhodiwch gyda'r distadl. Peidiwch â'ch cyfrif hunan yn ddoeth, peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb. Bydded eich amcanion yn anrhydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosib ac os yw'n dibynnu arnoch chwi, daliwch mewn heddwch â phawb. Peidiwch â mynnu dial gyfeillion annwyl, ond rhowch ei gyfle i'r digofaint dwyfol, fel y mae'n ysgrifenedig. Myfi piau dial, myfi a dalaf yn ôl, medd yr Arglwydd. Yn hytrach, os bydd d'elynion yn newynu, rho fwyd iddynt. Os byddant yn sychedu, rho iddynt beth i'w yfed. Os gwnei hyn, byddi'n pentyrru marwor poeth ar eu pennau. Paid â goddef dy drechu gan ddrygioni, trecha di ddrygioni a daioni. Dyma air yr Arglwydd. Diolch a fo i Dduw. Gwrandewch ar Efengyl Crist yn ôl Sant Matthew. Pan welodd Iesu y tarfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd i lawr, daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hannerch a'i dysgu fel hyn. Gwyn ei byd, y rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd y rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddaear. Gwyn ei byd, y rhai sy'n nywynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd y rhai trugarog, oherwydd cant hwy dderbyn trugaredd. Gwyn ei byd y rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy eu galw'n blant i Dduw. Gwyn ei byd y rhai a erlidwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlid, ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn, o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir, yr erlidwyd y proffwyddi oedd o'ch blaen chwi. Chwi yw halen y ddaear. Ond os cyll yr halen ei flas, a pha beth yr helltir ef? Nid yw'n dda i ddim bellach, ond i'w luchio allan a'i saethru dan draed. Chwi yw'r goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a osodir ar fryn. Ac nid oes neb yn goleuo cannwyll ac yn ei rhoi dan lestr, ond yn hytrach ar ganhwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly, boed eich goleuni chwitha lewych ger bron eraill, er mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi a gogoneddu eich Tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Dyma Efengyl yr Arglwydd. Clod i ti, O Grist. Boed i mi siarad yn enw'r Duw byw, yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Let love be genuine. Byddai eich cariad yn ddiragrith. The last time I heard these words in this cathedral, it was January 1997. 61 women were ordained priest all over Wales that weekend for the first time. That week was very cold and Wales covered in snow and ice, which threatened to derail all the services that had been carefully planned for weeks. And I was the youngest and least experienced by far, being treated as if I was the equal of such experienced and competent women as Canon Carol Evans, Professor Margaret Thrall and others. And what nobody knew at the time was that I was also in the very, very early stages of pregnancy. And I was trying desperately not to be sick. Now, when they call it morning sickness, they're lying. So the sickness wasn't so much morning, but all day. And I remember that we were staying in Loreto in Llandudno, having lovely meals there prepared by the nuns, and struggling through a salmon dish because salmon was the one thing that really did turn my stomach. Now, in the first few years of my ministry, I was the first female priest nearly everybody had encountered. And I tried not to mess it up for all the women that followed me. But by now, I'm the third female dean here, and most of the time in this cathedral, there are more women up at the front than men, and our archbishop is a woman. Archbishop of Canterbury is now a woman as well. Let love be genuine, bydded eich cariad yn ddiragrith. So for love to be genuine over the last 30 years has been hard won in the church. We have had several disagreements about sex and our sexuality. As the Archbishop powerfully reminded us in her presidential address at governing body, it takes a special kind of love when the other person's strong views is that not only you are fundamentally wrong, but that you shouldn't be in ministry. Clearly, I am speaking from one side of the debate, but I also acknowledge that it takes a special kind of love to keep on keeping on when everything you hold dear is being changed beyond all recognition. But for me, I tried to work out why I was still struggling. Why did I still feel hurt? Isn't it just a difference of doctrine or theology? People used to say, well, you've now got what you want. Isn't that enough? In the past couple of years, I've had further insight into this, into why it's been so difficult. I was writing a journal article about Welshness, theology and language, and I came across this book called Language Death by David Crystal, and he said this, To say that a language is dead is like saying that a person is dead. It could be no other way, for languages have no existence without people. But what is true about language is also true about gender and sexuality. They are all fundamental aspects of being human language, bodies, identity. To attempt to eradicate one another feels violent because it is violent. So the arguments we've had in the church about gender and sexuality has been so painful because at its heart it's about saying, we don't want you here, on both sides of the debate. Please hear me saying this, there is pain on all sides. So turning the we don't want you here to the we want you here is so very important. I've been reflecting on the past few weeks on this as I've been settling into this role, how this very much is the mission of a cathedral. I think it's the mission of any church, really, is that we want you here. But a cathedral needs to exercise a particular and a special kind of welcome, a radical welcome, especially this cathedral here in Bangor, in such a prominent place on the high street, at the heart of this wonderful city. Mae cyfle arbennig yma i ddangos cariad Duw, cyfle unigryw, a dyna be ydy'n cenhadaeth ni. Llawenhewch mewn gobaith, safwch yn gadarn dan orthrymder, daliwch ati i weddio, cyfrannwch at reidiau'r saint, saint a byddwch barod eich lletygarwch. Extend hospitality to strangers, we heard in our reading. So I also chose this reading because of the word hospitality. They say that experiencing real love can be transformative, but so can experiencing true hospitality. You may know of the famous Maya Angelou quote, I've learned that people will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel. True of love, true of hospitality. I remember booking a very well-known restaurant with rooms type place in North Wales for my parents' golden wedding anniversary about eight years ago. The owner could not have been more helpful on the phone. She understood that it was a special occasion. She made some suggestions as to how to make it even more special. She went out of her way to make sure that that night was special. Of course, night, because me and my brother couldn't afford to pay for any more. It was that kind of a place. I'm not going to name it, obviously, but it was that kind of a place. So when it came to my 50th birthday, I said, that's where I'd like to go and stay. It happened to coincide with a special evening that they had in this restaurant with rooms place, that they were introducing their mailing list to a special menu. But the whole evening we were treated as if we were a nuisance, an afterthought. We were the only guests not part of this special evening. We were given a table on our own just outside the dining room, and we could hear people laughing in there. We could hear their speeches. But worst of all, we could see all the wonderful food that was going in. And we had the youngest waitress explaining to us that half the things weren't on the menu because they were focusing on the other group of people. She tried her best, but the message was we were being given, the message we were being given was, we don't want you here, you're an imposition. But I've also had the opposite experience. Once I was running late to a St Asaph training day in Llangollen Pavilion. I arrived hot and anxious. I couldn't find the room we were in. When I did manage to locate it, I was so worried I was going to walk in the wrong door and somehow crash into the presenter. What actually happened, though, was when I entered through the door, it was at the back, and people were just milling around having coffee and chatting. They were clearly on a break time. And the arch, one of the archdeacons in St Asaph, a man called Peter Pike, got up and smiled when he saw me, and he made me a cup of coffee. So instead of feeling embarrassed and sweaty and noisy, I felt welcomed, accepted, and calm. Now, the fact that I've remembered somebody making me a cup of coffee years and years later rem rem reminds us all, really, doesn't it? Or tells me, anyway, the kind of impact a simple act of hospitality can have. Dwi'n caru cyfieithiad Bible.net. Rhaid eich cariad chi fod yn gariad go iawn, dim rhyw gariad arwynebol, yn casáu y drwg a chasineb perffaith ac yn dal gafael ar beth sy'n dda. Now, conflicts are normal in church life. Don't knock it. Some of our most important insights in the Bible have come from the Apostle Paul knocking heads together. And even in our reading, we have these words If it is possible, so far as it depends on you, live peaceably with all. Sometimes it's just not possible, and we sadly have to accept that. But, and this is the part where I say the inevitable, I'm preaching as much to myself as I am to you. We all have a choice, day by day, hour by hour, to either love and heal or hurt and harm. Should I pass that piece of gossip on? Do I choose to think that somebody is being deliberately mean? Or do I choose to think they are trying their best? Now, one of the most important bits of theory about people I have learnt about is the Karpman drama triangle. Um, so my, my students at St Padans know this, they've heard me go on about it a lot. This theory says that in destructive relationships, we each play a role victim, persecutor, rescuer. We can switch roles very easily too. For example, the victim can become the persecutor and the persecutor victim. In my experience, it's a particular temptation of mine, the rescuer role is particularly seductive. And it's also seductive for other clergy as well, because I see it happening all the time. But we can do the others well too. The drama triangle is a real temptation for us in the cathedral, in the diocese. Hurt people can hurt people, but choosing to love genuinely is the only way to help us move forward and not be stuck in conflict. I am also a great believer in the power of one person to shift a whole situation, a whole culture. So if you are sat there thinking, I can't do anything, I'm just one person, this situation is far too big for me to change, I don't believe you because I've seen situations where one person has made all the difference. Not necessarily the leader, just one person in one situation, changing a whole culture by loving in a genuine way. One by one, each of us choosing to love is the only thing that will build this loving, hospitable culture we need in this cathedral, in the diocese, in our own churches across the diocese, in our world. Genuine love, generous hospitality. This has been the mission of this cathedral for 1,500 years. It will always be its mission. Bydded eich cariad yn ddiragrith, casewch ddrygioni, glynwch wrth ddaioni. Neu, rhaid eich cariad chi fod yn gariad go iawn, dim rhyw gariad arwynebol, yn casáu y drwg a chasineb perffaith ac yn dal gafael yn beth sy'n dda. Genuine love, generous hospitality. Yn enw Duw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Archbishop Cherry, we present to you Manon Ceridwen James, installed as Dean of St Deiniol's Cathedral, Bangor, and Ministry Area Leader of Bro Deiniol. Archesgob Cherry, rydym yn cyflwyno i chi Manon Ceridwen James i gael ei phenodi fel Deon Cadeirlan Deiniol Sant Bangor ac erwinydd ardal weinidogaethol Bro Deiniol. Brothers and sisters in Christ, Manon has been duly appointed Dean of this Cathedral Church and has taken the oaths required. Is it your will that she be installed as Dean of this Cathedral Church? It is. Will you uphold her in your prayers and share with her in working for the kingdom of God in the world? With God's help, we will. Let us pray for Manon and each of us in our mission and ministry. Bydded i Dduw, sydd wedi rhoi llawer a ddoniau rhagorol i'w bobl, tywallt ei fendith arnat, deffro onot ddoniau ei ras, a'th gynnal yn dy holl waith yn ei enw. Amen. Manon, will you renew your commitment to serve Christ and his people? Fe wnaf. Will you preach with faith, celebrate the sacraments with hope, and lead the people in the service of Christ's kingdom with love in this city and beyond? Gyda chymorth Duw, fe wnaf. As senior priest in this diocese, will you play your part in its leadership, mission and ministry? Gyda chymorth Duw, fe wnaf. Will you facilitate this cathedral in honouring its vocation as Mother Church for this diocese in prayer and hospitality, ensuring there is a place for all? Gyda chymorth Duw, fe wnaf. Can I invite the members of the cathedral and Eglwys y Groes to stand in their places, please? The God of all faithfulness strengthen you for your continuing ministry and commitment to one another, and give you vision, courage and joy. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Rwy fi, Manon Ceridwen James, sydd wedi fy mhenodi'n ddeon, yn datgan yn ddifrifol y byddaf hyd eithaf fy ngallu, yn ymarfer awdurdod ar ran y capitwl yn yr eglwys gadeiriol hon. Byddaf yn gwasanaethu'r capitwl, y gynheddfa a'r gynulleidfa trwy ymarfer y weinidogaeth a osodwyd arnaf, gyda pharch tuag at bawb sy'n rhannu yn addoliad a chenhadaeth y lle sanctaidd hwn, yn unol â'i gyfansoddiad a'i rheoliadau, ac yn ffydd Iesu Grist, er gogoniant Duw. Rwyf fi, Tracy Jones, canon yr Eglwys Gadeiriol hon, yn awr yn dy osod di, Manon, yn y sedd a neilltuwyd i'r Deion yr Eglwys Gadeiriol hon, ac yn dy sefydlu'n effeithiol i feddiant gwirioneddol, gweithredol a chorfforaethol dy swydd, gyda'i holl hawliau a chyfrifoldebau. Yr Arglwydd a gadwo dy fynd allan a thod i mewn o'r amser hwn ymlaen hyd byth. Amen. I present to you Manon as your new dean. Dywedodd Iesu, Dyma fy ngorchymyn, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Tangnefedd yr Arglwydd a fo gyda chwi bob amser. Rhannwn arwydd o dangnefedd. We celebrate together the gifts and grace of God. We take this bread, we take this wine, follow Christ's example, and obey his command. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Dorchefwch eich calonau. Diolchwn i'r arglwydd ein Dduw. Y mae bob amser yn iawn, lle bynnag y byddwn ni, i roi diolch a moliant i ti, Dduw ein Tad a'n Brenin am byth, trwy Iesu Grist dy Fab. So here on earth, with the angels and archangels and with everyone in heaven, we praise your name and say, Holy, holy, holy Lord, God of power and might, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. O Dad yn y nefoedd, gwrando'r weddi y gyflwynwn yn enw Iesu, trwy nerth yr Ysbryd Glân yn dirion fel colomen. Bydded y bara hwn a'r gwin hwn i ni yn gorff a gwaed Iesu. O Dad, cofion pan gafodd Iesu swper gyda'r un ffrindiau, y noson cyn ei farw. Fe gymerodd y bara, a diolch i ti. Ei torrodd a'i roi i ffrindiau, ffrindiau a dweud, Cymerwch hwn a'i fwyta. Dyma fy nghorff a roddir drosoch chi. Gwnewch hwn a gofio amandaf. After supper, Jesus took the cup of wine. He thanked you, gave it to his friends, and said, All of you drink from this cup, because this is my blood, the new promise of God's love. Do this every time you drink it to remember me. Together we remember that Jesus is with us always and say, Christ has died, Christ is risen, Christ will come in glory. Father, as we remember your Son, Jesus Christ, who died on the cross and rose again, we offer you these and all the gifts you freely give to us. Send your Holy Spirit to be with us and all who share this bread and drink from this cup. Help us to trust you. Bring us closer together and welcome us with all your people into Jesus' glorious kingdom. Ti o dad, biau bom anrhydedd a gogoniant trwy Iesu dy fab, gyda'r ysbryd glân yn un Duw yn oes oesoedd. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddied dy enw, deled dy deyrnas, gwneled dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i heddiw fara heddiw, a maddau i ni ein dyledion, fel y ydym ninnau yn dyled, ac na chymroi ni chwarae Bydd gwared i ni dy Canys erwt i ti y nerth, a'r nerth rhyw a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist. Come, let us receive the body and blood of our Lord Jesus Christ given for us, and feed on him in our hearts by faith with thanksgiving. Just before we continue with the service, I just want to thank all of you for coming and showing your support for this cathedral and, and for me personally. I'm really, really grateful. And I'm very grateful to everybody who's uh, worked hard behind the scenes um, to make this service work. Thank you very much. Believe it or not, we had the microphones all tested this week. so we did try our very best. But uh, thank you all and a, a big thanks to all the cathedral team here and especially to Archbishop Cherry. Yr wyf yn gofyn i chi ymrwymo gyda mi i waith cenhadaeth Duw. Fel disgybl Crist, a wnewch barhau yn esgeidiaeth a chymdeithas yr apostolion yn y torri bara ac yn y gweddia. Gyda chymorth Duw, fe wnawn. Will you proclaim in word and action the good news of the kingdom and seek to bring others to share in God's love? With the help of God, we will. A wnewch barhau i dyfu yn y ffydd ac annog credinwyr newydd ar eu taith gyda Christ. Gyda chymorth Duw, fe wnawn. Will you love your neighbour as commanded in the gospel and seek to serve others after the example of Jesus? With the help of God, we will. A wnewch chwarae eich rhan yn y gymdeithas drwy herio anghyfiawnder o bob math a gweithio dros heddwch a chymod. Will you strive to safeguard the integrity of creation and sustain and renew the life of the earth? A wnewch chi warchod yr etifeddiaeth gyfoethog o ffydd sydd wedi ei hymddiried i chi ac wedi ei ddathlu a'i chyhoeddi o fewn y muriau hyn ers 1500 o flynyddoedd, drwy hyrwyddo heddwch, undod a ewyllys da yn y gymuned hon ac yn y tu hwnt. Gyda chymorth Duw. May Almighty God, whose Son Jesus Christ sent his followers out into all the world, continue to empower you with the Holy Spirit and equip you to be witnesses for Christ for the glory of his name and the advancement of God's kingdom. Amen. God stir up in you the gifts of his Spirit that you may witness to Christ the Lord and proclaim the joy of the eternal gospel. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r arglwydd. Yn enw